Dialogue nord-sud, version originale. Dans le lointain, un trou lumineux diffuse dans l'obscurité une galaxie berbère. Le moteur déchire le silence de la nuit et saigne le désert. Le bitume s'allonge, serpente du regard l'immense obscurité, où rien n'existe et où ne subsiste que le ronron japonais. Dans cette nuit, le ciel bleu court avec nous vers le cœur climatisé du Sahara et me conte les légendes de pionniers intrépides. Jules Verne blasphème et Apollo porte le message vers l'incontournable céleste. Où est Marco Polo dans cette constellation? Hubble, œil de cyclope, que voyez-vous? Y a-t-il les miens et Dick, mon chien? Y a-t-il ce philosophe et ce poète adultère? Y a-t-il le pasteur vagabond des Nirvana? Y a-t-il des rivières ruisselantes où des femmes roses s'arrosent de vin? Il parle à peu près comme vous et moi. Il sourit à pleines dents. Mais pourquoi leurs rires sont-ils jaunes et leurs yeux larmoyants sont-ils fous d'envie, de rage ou de plaisir? Souriez-leur, riez comme eux, que vos yeux pétillent. Vous saurez peut-être alors les natures de ces natures qui ne ressemblent presque comme deux gouttes d'eau. Leurs mots sont comme les nôtres, ils plaignent nos maux, ils prennent d'assaut nos refuges, nos remparts s'ouvrent, nos bras aussi, nos cœurs palpitent comme les souffles d'oiseaux. Nietzsche s'essouffle au large de Nice. Il expire sur le pont des soupirs. Commence alors l'errance morale, commence la cavale dans les cafés, dans les bouteilles, sur les colonnes de l'Alpha. La vie, le rire, la mort, bras dessus l'horreur, bras dessous en cœur, se jouent des mots sur les langues poreuses de la motéine des discours. Grâce à Dieu, la motéine, comme divine, embaume la cruelle réalité, décompose la haine en H, en A, en I, en N, en E, et recommence l'errance dans le café mort des vivants morts, l'œil dans l'horloge, ultima força. Ailleurs, dans le pays, la mort qui vient, pointée à son heure vers la fin de l'après-midi d'été, où grouillent des mômes téméraires, des femmes voilées, adultères, des hommes niffés en jachère. La rue fume la canicule et l'ombre happe les rescapés, puis repart dans la nuit de la tragédie de l'Algérie. Ma sculpture a un cœur vide, un corps maigre, un corps vide. Des yeux avides, elle déchire l'argile des plaintes torrides, et des sueurs salées coulent au front. Éclatement d'une angoisse millénaire réprimée chaque hiver à ma manière. C'est la fierté sans barrière des évasions planétaires.
un présent adultère. Ma sculpture, c'est cette douleur, cette lumière en contour, ces lumières, ces couleurs, cette symphonie en politique mineure, en lutte mineure, en toute rancœur. C'est l'Algérie. C'est l'Algérie débraillée, enrubannée. C'est la terreur à la télévision, la peur au front, la diarrhée sur les boulevards. Ma sculpture, c'est user les semelles, dans les marches et les meetings. Elle sait user la voix jusqu'à la corde. Tu es Ahmed, le roi du ballet. Tu es l'étranger que personne connaît. Tu es Ahmed, le roi du ballet. Tu es l'étranger que personne connaît. Ô Nadia, la foi dans l'effroi décroît et ronge ma raison. Je déraisonne, je frissonne et sillonne mon passé. Somnambule, je sursaute et plonge dans la comédie d'aujourd'hui. Ma sculpture balbutie et répercute machinalement des lettres alphabétiques, des gestes ataviques et des leçons subversives. Par milliers, j'exulte. Par centaines, je lutte. Par dizaines, je scrute. Et par ignorance, je broute les racontars, les JT. Je consomme la rumeur, j'absorbe les avatars. Et je rêve de démocratie. Je vote démocratie. Je bouffe démocratie. Je jeûne démocratie. Je prie démocratie. Je crie démocratie. J'écris démocratie. Je délire démocratie. Et je sursaute, enragé, affolé par la sculpture qui se fissure en brûlure blasphématoire, en prière décapitée, piégée. Béjaïa, le 25 juin 1992. Tu es Ahmed, le roi du ballet. Tu es l'étranger que personne connaît. Tu es Ahmed, le roi du ballet. Tu es l'étranger que personne connaît.